Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín Mog bagiye Rohingya ókkol dóri lizaiyóre zulum gorédde, iínoddá kalun no dhakiyóre bútholla military torfóttun entezam gorédde, iínoddá Folostinor mazé lagatar zulum ottasari ar razinama ódde iínor babote ar Turkir mazé murar oin beci bari zargói de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi asé, itará Rohingya koumor fiçór uore alsó ofán gorí zulum ottasari ziín niki asé, iínore hodor bare barái diyé. Ziín Rohingya koum ókkol nizor al zomine duror mazé kúla rakí dibo no, honó dhilla altol goríyore nizor fet falibólla kucíc gorédde, iínoré yó Mog bagiye dóri lizai añzai feledde, yiánoré yó hóbor faa giyé. Ziín Mog bagi asé, hítara Bútidongor ziyán niki Seiye Piyangor Tabedong ziín niki fara asé, e duniyan farattún ziín niki ailla ókkol ar zominor girós ókkol asé, héndilla ailla adda zominor girós 60 zon foijjonto Julai macór 25 tarikka dóriyóre loigiyé gói de, iínor hóbor aijjó nái buli hoiyóre tarár femilir torfóttun hoódde dahá za. Ehónor thaimor mazé Arkanot becá-becí zor der, yiánolla buliyóre faní bec ónor zoriya ziín niki zominor mazé zala ókkol félai de iín borbad zargói, ar endilla dán ókkol céçi de iín borbad zargói de, yiánolla buliyóre ziín niki zominor girós ókkol asé, hás gorí Seiye Piyangor Tabedongor ziín niki girós ókkol asé, ítara kessú guór loiyóre, ailla ókkolor dá loiyóre, zominor mazé zaiyóre ziín niki hóraf ókkol óiye, iínore hón gorédde héttun Mog bagir zimmadar ókkol 50 zon foijjonto taráre gíddi dóri 60 zon foijjonto Rohingya zominor girós ar ailla ókkol beggílinore loigiyé gói hoódde, yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki zominor girós asé, itaráre endilla dóri felaiyé, ar femilittún, ek femilittún sair zon odda asé, endilla 60 zon foijjonto loigiyé gói buli hoiyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, itará zentará niki zaga zominor girós asé, itarattún fottí mace mace zominor keriya hísafe thes ókkol lor, ar endilla thes diyóre soladde zomin híinor mazé ziín niki dán ókkol cítte, iínore hón goríbolla giyé, borbad zadde híanolla buliyóre endilla hón goittó giyé de héçe dóra háiye, ar tará ham gorédde héçe Mog bagir torfóttun dóri loigiyé gói. Ar ziín niki Rohingyar zomindar ókkol asé, itará mace mace iínor thes ókkol der ar zominor thes diyóre tará ham ókkol gorér, kintu ham ó goittó no der. En hoódde óite gile, fottí mace mace endilla thes lodde óite gile, iín hondilla zulum, iín tuáñra báfi saile ót faiba buli hoiyóre Rohingya ókkole hoór. Kiyólla hoilé foila sáto sáto ziín niki Rohingya ókkol dóri felaiyé de, iínor ziín niki zominor girós ókkol asé, itará hás goríyore 60 zon Rohingya ziín dóijje híinore Cáu Satain ziyán niki fara asé, yiánor Mogor gáñthi ekkán asé, yiánor mazé raitta honó dhilla goríyore raitbór raikké, baade yiánottún arekbar Bútidong toónor uzu loigiyé gói hoódde, yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar endilla ziín niki Bútidongot Rohingya ókkol asé, itaráre góttun no niyolibolla, góror bútore nitti tákibolla buliyóre order diyé hoódde, yiánoré yó zana giyé. Honó uggúa manúic nizor farar mazé nizor góttun no niyolodde óite gile manúic íbattún zorurot ókkol asé, há fore, luwa fore, endilla niyoli no faredde óite gile manúic íbar hálot hondilla óibo, yiánodda endilla sinta goillé dá dhor lage buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki dóijje de Rohingya ókkol asé, ítarare zettót mane házinna mikká moiye Mongdu, ziín niki Butidongor toónor uzu loigiyé goi, ar hítara ehón hoçé loigiyé, Yiánor uddá hóbor nai de yiánolla buliyóre, ziín niki farailla ókkol asé itará beca beci sintar mare asé buli hoiyóre, endilla Ruáingga ókkole hoór. Ar din bodin Mog bagiye zaga zomin hári loi féler, seng gorí féler, ar héndilla híinoré ziín niki Mog ókkol oinno thoónor mare asé, ítararé aníyore borak gorí der, ar borak gorí di diyóre Ruáingga ókkolore gura gura zaga, lamba 40 fut, fadejja 20 fut, endilla gorí baiththá baiththá zaga ókkol diyóre, ítararé refugee dóilla sólor arailor dóil goríyore zindigi goríbolla mojbur gorí féler. Ar Arkanor mare ze duniki Ruáingga ókkol asé, Ruáingga beggílinoré Mog bagir torfóttun endilla refugee banaiyóre, refugee camp or dóil gorí cúru gorí bañdí diyóre, duniyattún modot loibolla buliyóre endilla entezam gorér hoódde, yiánor yó hóbor faa giyé. Kiyólla hoilé duniyaiye Mogoré modot nogoré, Ruáinggare modot gorédde yiánolla Ruáingga ókkolore endilla cúru gorí bañdí diyóre terfalor bañcá endilla goríyore dedde óite gile terfalor bañcár mare duniyaiye thiañ de buli hoi Mog bagir torfóttun endilla agagura elan goríyore, tará héndilla fuan goríyore terfalor bañcá bañdí diyóre, añárar eçé laráir zoriya itará gór sára bari sára ói giyé goi, itaráre añára bañcá bañdí diyé, kintu hána dina barir, yiánolla duniyattún hána finar modot itaráre goró, en hoiyóre Mog bagir torfóttun hoibólla buliyóre hás goríyore entezam gorédde yiánor yó dahá zar. Ar cúde bana Ruáingga koumor uore ódde ór Borma agagura yó fozzat ókkol beca beci ói giyé goi, ziín niki NLD hókumot asé, itará bút sur goijjé buli hoiyóre, anatin gorí lidar ókkol asé, itará golaiyóre, ziín niki military asé, itará torfóttun hókumot gorí óidde aijja 2021 lotiyóre endilla beca beci din óiye, ar híinoré ziín niki decór pawar asé, híinoré decór zibá niki Amyoda Kakoyene Luncoye Kaunsi asé de ibar boithók boiyóre, hás goríyore pawar híbare 6 mac baade baade, 6 mac baade baade baráiyore lo. Kintu zibá niki muntu aibó de thaim ibá, yáni Julai macor mare tará pawar 6 mac loiyé de ibá hótom ói giyé goi, ibár mare ar 6 mac no baráibo, ar 6 mac ibár bútore decór bútore bútor babote hás goríyore bút goráibo buli hoiyóre Naypyidaw torfóttun hoódde yiánor yó dahá za. Ehá, Julai mac hótom óite óite ziín niki Naypyidaw mare Amyoda Kakoyene Luncoye Kaunsil, yáni ki Security Council zibá niki Bormar asé, ibár torfóttun uggúa boithók mocora boibó, boiyóre héçiyar torfóttun beca beci order ókkol fas goríbo, ziín niki bútor babote kanuni elan gorí zaibo buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar 6 macor bútore ibáre no baráibo, 6 mac ibár bútore bút goijja ói zo foribó, ar zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, itar átottún pawar ziín asé, iínoré toitta president zibá niki asé, ibáre ar ziín niki decór bútoror security council asé, itarár hañsé pawaroré gosái dibó, ar Min Aung Hlaingor átor mare pawar no tákibo. Baade nam ókkol bodolibó, ar Wenji Pine state baade Dain Dedajir ziín niki Wenji Cho ókkol asé, Taimu ókkol ziín niki asé, iínor tobka hámica tákibo, bos bana Min Aung Hlaingor tobka bodolibó, ar oinno bodola no óibo buli hoiyóre yó endilla hóbor mutabek zana zar. Ar Bormar bútoror zibá niki 2008-or kanun asé, ibár Pouma 426 mutabek militaryr uzi Cho Min Aung Hlaingor éçe, Min Aung Hlaingor torfóttun decór ziín niki pawar ókkol asé, iínoré báñgi felaibó, báñgi felaiyóre zibá niki decór Amyoda Kakoyene Luncoye Kaunsil asé de, itarár torfóttun báñgi felaiyé de yiánoré elan goríbo. Baade Pouma 549 mutabek 6 macor bútore bút goríyore zibáye bútot pablike bút diyóre tulé, ibáre ana gosái dibó. Ar zibá niki senior general Min Aung Hlaing militaryr uggwá zibá niki asé, ibár torfóttun endilla zimmadar no óibo, zibá niki temporarily president asé, ibáye zimmadari loibó, ar Bormar bútoror security councilor torfóttun endilla zimmadari loiyóre, ar elannama híinor mariyó yayi tamadar sain óibo, Kagoiye ne luncuye kounsilor elannama óibo de yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá Bormar mazé bút goráiyore endilla zentará niki pablike pawar de, bút de, parti ibare pawar gosái dibo. Eén hoiyóre Min Aung Hlaing or torfóttun Cinar bol loiyóre, Raciyar bol loiyóre ham ókkol gorí zadde yíanor yó dahá zar. Aijja eto bosór foijjonto óileyo Min Aung Hlaing ore kessú gorí no fare. Zedún niki lendir hókumot asé, itará ódode bidecóttu hórat magat asé, decór bútore zin asé, itará ódode duk fat asé, zulum hát asé, honókkada sóiyi bodola gorí faijje de nái. Yíanolla buliyóre, tará yó kamiyab no, itará yó kamiyab no, lagatar fozat bazi táibo de yíanor yó dahá zar. Ehá, zin niki Folostinor mazé Israilor torfóttun zulum ottasari ókkol hódor baáre gorédde yíanolla ar fúañti fúañti Folostinor mazé hána finar modot honómikkáttu goilto nodonor zoriya manúic ókkol becá beci háiti loiti duk far uwaiccá mori zargói de yíanor hálotor mazé toitta larari tiyagarái zin niki hána finar zorurot Gazzar mazé óiye, iínore foóñsaibolla duniyar torfóttun Amerikare edda pressure diyóre endilla toitta larari tiyagarái hána finar modot ókkol foóñsadde éçe edda Israile 92 zon foijjonto goto hailla manúic Gazzar mazé mari félaiye, 41 zon foijjonto zine niki hána magito, hána loito giyé de, modot ókkol loito giyé de, éçe mari félaiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Donald Trump odda UK Prime Minister Keir Starmer hoóde itará dunúzonor dormiyanir mazé Gazzar babote asgori mocora goijjé de éçe. Tará Gazzar mazé uwaiccá tákar zibá niki sáñza asé, iínor babote mocora goríyore arjen hána finar modotor zorurotor ziyán niki crisis óiye yíanore hótom goríbolla tarár torfóttun razi óiye buli hoiyóre yó leikké. Baade Folostinor zibá niki Prime Minister Muhammad Mustafa asé, ibár torfóttun UN or mazé uggúa goto hailla two state solution or babote alok goríyore mocora óiye de éçe. Hamas hoóde híba hótom ói zaibogói, ar Hamasor hókumot Gazzar hókumotore báñgi félaiyore, ziín niki Hamasor átiyar asé, iín Palestinian Authority ziín asé, itaráre gosái diya foribó, eén hoiyóre UN or mazé Palestinor Prime Minister or torfóttun hoiyé. Baade Amerikar torfóttun zibá uggúa niki publicly duniyar muúntu two state solution or babote hás goríyore uggúa conference goríbolla duniyaiye resolution uggúa fas goríbolla kucíc goijjé de, íbare Amerikaye reject goijjé, aró hoiyé de publicity stunt goríbolla kucíc goródde, onókkada ham noóibo, eén hoiyóre Amerikar torfóttun hoiyé. Ehá, ziín niki Israilor human rights activist group ókkol asé, B'Tselem odda Physician for Human Rights asé de, itarar torfóttun uggúa report niyalaiyé de héçe. Israilor torfóttun Gazzar mazé hámla goijjé de, iín zulum goijjé de, iín genocidal crime buli hoiyóre report or mazé bair goijjé. Ar Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoóde itar torfóttun Gazzar kessú zaga ókkol kobza goríbolla buliyóre tarár ziín niki cabinet member ókkol asé, itarar loiyóre uggúa noiya plan hás goríyóre goijjé hoódde yíanor yó report mutabek zana giyé. Ar ziín niki Israilor opposition parliamentarian member Yair Lapid hoóde itar torfóttun hoódde government or torfóttun, Israilor government or torfóttun joldittú joldi Gazar uore larái gorédde iín tíya gorá foribó. Ar ziín niki larái goijjé iín or mazé honókkada zit hásil gorí faijjé de no, bolke aró nuksani dá borbadi daháiye de, eén hoiyóre yó endilla zibá niki opposition party leader asé, ibar torfóttun hoiyé de yíanor yó zanai. Ehá, híin óilde Folostin edde Israilor hóbor. Baade ehón tinnán foijjonto decór zaga ókkol ziín niki mura asé, murar mazé becá beci gorom háwa ókkol solonor zoriya murar mazé becá beci oin dóriyóre becá beci zaga ókkol nuksan óiye, ar fara ókkol uçí zo foijje, manúic ókkol mori giyé goi, hás goríyore ziín niki Turki, Gris, Albaniya, e tinnán foijjonto decór zaga ókkolor mazé ziín temperature beci ónor zoriya ar becá beci boiyar boónor zoriya, endilla ziín niki oinor zilha asé, oinor sula asé, iín becá beci óigiyé goi de, yiánore hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki oin loi lorai goróya ókkol asé, itará goto hailla endilla becá beci Turkir zaga ókkolor mazé oin niyaibolla kucíc ókkol goijjé. Ar ziyán niki Gris asé, yiánot ziyán niki Albaniyar tourist resort ókkol zaga asé de, yiánor mazé ziín firefighter ókkol asé, itarar torfóttun becá beci mehénnot goijjé ar nizor zanodda kurban goijjé de dahá zar. Ar endilla ziyán niki Mediterranean zaga asé, yiánor dhake becá beci gorom foronor zoriya murar mazé endilla gorome kérot gasót oin dóriyore zaga agagura félai giyói, ar héçe helicopter loiyóre, baade plane loiyóre, baade endilla ziín niki oin niya de garí asé, iín loiyóre becá beci kucíc ókkol gorér oin niyaibolla, kessú niyai farer, aró lagatar kessúttun dóriyore uçér. Ziyán niki endilla Bursa buli hoiyóre Turkir zaga asé, yiánor mazé endilla tin zon foijjonto oin niyóiya mori giyé hoódde, yiánor yó zana giyé, kiyólla ekkán garí crash ónor zoriya tin zon mori giyé goi. Ar ziín niki Turkir agriculture minister asé de, ibar torfóttun hoó mutabek, ziín niki endilla firefighter ókkol asé, itará endilla becá beci zaga ókkolor mazé oin ókkol niyónor kucícor mazé tará nizor zan kurban goijjé, ar hítarar torfóttun 3600 foijjonto manúic zaga híinottun lariyóre oinno sef zagar mazé hás goríyore endilla aijjé goi, ziín niki Mersin odda Antalya ziyán zaga asé, eçé yó endilla oin ókkol loiyóre becá beci duk far. Ar Turkir torfóttun endilla becá beci 10-15 wán foijjonto zagar mazé hás goríyore murar oin zoler, temperature bec ónor zoriya, ar 10cán foijjonto zaga ókkolor mazé endilla oin ókkol niyai faijjé, ar endilla oin niyónor mazé 10 zon foijjonto yiántun hás goríyore blast ónor zoriya Eskişehir ziyán niki province asé, yiánor mazé moijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ziyán niki Gris dec asé, Grisor mazé 46cán foijjonto murar zaga ókkolor mazé endilla oin fúçiyóre dóri uiththé goto 24 gónthar bútore. Ar endilla goto duijja endilla becá beci zaga ókkolor mazé uottún filin loi helicopter loi faní ókkol félaiyé, ar thánda borof ókkol félaiyé, kintu ódode lagatar zór ókkol der, ar becá beci endilla zór ókkol dibolla miyóla óileyo beci gorom ónor zoriya hás goríyore 100tán foijjonto Grisor zagar mazé endilla oin kontrol gorí faijjé buli hoiyóre hoiyé. Ehá, ziyán niki Albaniya buli hoiyóre asé, Albaniyar torfóttun hás goríyore 900 foijjonto oin niyóiya, ziín niki army kontrolor mazé asé, itarar torfóttun hás goríyore ziyán niki Saranda adda oinno tourist resort asé de, iínor mazé becá beci zaga ókkolor mazé endilla oin ókkol niyónor mazé lagi giyé goi. Ar éçe bútore tarattún 13 zon foijjonto manúic moijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziyán niki Bulgaria buli hoiyóre dec asé, yiánor torfóttun Turkire, baade Grisore, baade ziín niki endilla oinor uore duk fadde Albaniya, itarare hás goríyore fous ókkol 6500 foijjonto oin niyaibolla ar filin, baade garí, baade helicopter ókkol modot goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hás gorí ziyán niki Bulgaria adda Turkir border asé de, yiánor mazé becá beci oin ókkol dóijje, ar héçe kessú manúic oin dóra diyé de héndilla, cóp cóp balaigge de héndilla manúic ó dui tin zon dóijje de, yiánor yó hóbor mutabek zana giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.